Bujur lebe sipekataken man Dibata i bas jam kelingna wari enda. Dage si niamati kami kam kerina kalimbubu kami, si empat merga, rikut pe ras puang kami si lima merga. Ja jenda kalimbubu kami, ntah i ja gia lebih kurangna akapndu, kerna pengalo-ngalo kami kam sekalak-sekalak, si enda ula kal tama-tama ukurndu. Kula daging kami denga enda enggo metua, tapi ukur kami bagi si kurang bana. E maka mindo kami man bandu kam kerina kalimbubu kami. I bas perjabun, beberendu, kempundu, silihndu ningen kami sekali. Mindo kami man bandu gelah iberekenndu kari pasu-pasundu, janah ipedahindu kari ia. Dingen ikatakenndu kam janari gelah pagi itandaina. Jadi, bage ka pe man sembuyak-sembuyak kami ras anak beru kami, bage pe ras teman meriah kerinana si lit i Kuta Jurung enda pe. Lebih kurang kerna pengalo-ngalo kami kam sekalak-sekalak. Enda mindo kami alu meseksek dingen mesangat. Gelah ola seh tama ku pusuhndu, tapi i bas kekurangen kami e mindo kami, gelah iajarindu ka kami. Jadi jenda erkite-kiteken waktu pe enda enggo si bagi singkat. E maka labo perlu kami gedang erbelas, lebih kurang kerna kata enda mindo kami alu meseksek dingen meteruk ukur gelah imin imahapkenndu. Jadi aku pe bage erbelas, bujur ras mejuah-juah man banta kerina. Tambah-tambah si e, mindo kami arah sukut Tarigan mergana, adi langa kita kari man, ola lebe kita mulih kerina si niundangen kami, baik pe undangen kalimbubu kami. Bage me ningen kami arah sukut Tarigan mergana. Bujur. Ersentabi aku lebe man bandu kam kalimbubu kami. Emkapken Tambar Malem mergana ras temanndu sedalanen kerina. Terlebih-lebih man kalimbubu kami Barus mergana emkap sukut i bas tengah-tengah jabu permen kami. Si enda i bas aku ngerana, kuakap kerna pasu-pasu enggo me enda kuakap situriken kerina, lebih-lebih erbi i bas gereja, kerna kata pedah nandangi anak kami kuakap enggo cukup. E maka jenda sitik kal kataken kami man bandu kalimbubu kami Singalo Ulu Emas ras Barus mergana. Ertoto kam nehken pasu-pasu nandangi kami, gelah erkite-kiteken jabu agingku enggo tandai erdanna enggo kerina ipejabuna anakna, adi reh pagi rejekina, reh nge kami kari ku tengah jabundu kalimbubu kami, ai gia kami ngenca ngerana, ula kitik ukurndu, kam mereken pasu-pasu nandangi beberendu ras kami anak berundu. Bage me ningen kami, bujur ras mejuah-juah man bandu. Kutambahi ka sitik kata ndai emkapken man senina kami, Nande Kolam ras Bapa Kolam. Kataken kami i bas wari si sendah, selamat man bandu i bas kam pejabuken anak, sintua aminna pe singuda ia erjabu. Kam jituna. Kai maka bage ningku? Empat anakndu, empat sa enggo erjabu, empat sa nge pasu-pasu, empat sa nge adati alu mehuli kal kerina. Jumpa ka bagi sura-sura kempu dilaki diberu. Jadi bas enda, enda mulihna ari, adina kaka enda, Bapa Kolam enda nggit jadi serayan Tuhan i bas gereja. Jadi i bas enda, aminna pe kam juara sada ningku, ula ka kam terlalu bangga hati. Sebab enda dah kam kerina pasu-pasu Dibata, bage pe toto ras kalimbubunta kerina. Jadi enda ning kami ras agindu, terjingkaten kam jenda nari ku pudi, gelahna terbuen ka rejeki bereken Dibata man bandu. Jadi man bandu pe anak kami si Kolam ras permen kami. Selamat menempuh hidup baru. Adam kata Singalo bere-bere ndai kerina ras peridin perkempun, kam ka nge enda juara sadana nina. Jadi ning kami pe bage ka nge ndai. Jadi enda, adi tahun sereh, kuakap kam enggo kam enda ertenah. Tenahkenndu ka kami, ame tongahndu, ame udandu, tenah kerja ngusei orang tua nindu. Jadi enda meriah kal ukur kami. Pertama-tama lebe bujur man Tuhan, i ja seh i bas paksa enda kita tetap denga iberena kesempaten guna erbelas siajar-ajaren i bas anak beru erkalimbubu. Sinihamati kami, kam kalimbubu kami, bage pe sinihamati kami, kam puang kalimbubu kami, bage pe sinihamati kami, kam senina kami, ras sinikelengi kami, kam anak beru ras anak beru menteri kami. Bas jenda kami labo nggedang erbelas. Saja mungkin ndai protokol, segan ia mbelaskenca. Man bandu anak beru ntah anak beru menteri si ngelatihi dahin enda, enggo banci kuakap elakenndu cangkir ras perburihen. Enggo banci kuakap elakenndu cangkir ras perburihen, gelah dung kari kami erbelas enggo banci kita man. Ya, e maka lanjutken kami. Lebe kataken kami mejuah-juah man bandu kam anak beru kami, turang kami ras pe silih kami, beru Tambar Malem ras Tarigan mergana. Sekalenda tentu meriah ukurndu. Kami pe situhuna meriah nge ukur kami. Aminna gia la i bas jabu kami nari buatndu. Aminna gia bas jabu Barus mergana. Nin kami man bandu, kerina kade-kade kami si enggo tenahken kami. Langa dipusuh kami kal sukut situhuna ate kami gelah min. Si atur bana kam gelah banci i bas Barus, i bas kami nari kal nge ate kami. Jadi permenndu e me Perangin-angin mergana. Tapi Dibata si masu-masu, Dibata nge enda kerina si erbahan, maka kami pe tertambari nge enda pusuh kami. Jenari man bandu kam bere-bere kami, e me Kolam ras anak kami beru Barus, beru Tambar Malem akap kami bas jabu kami. Tentu mulai erbi nari enggo begindu melala kal kata-kata. Subuk i bas pemasu-masun nari bage pe seh i bas paksa enda. E maka tek kami si utamakenndu kal bas doni enda, e me kiniteken. Si niutamakenndu kal i bas doni enda e me kiniteken, iman, agama. Idah kami pe kerna kinitekenndu, mulai kam erlajar anak perana pe, kinitekenndu idah kami cukup mehuli kal. Jadi, bas si enda, enda me usur ipegegehindu. Amin melala gia dahndu mbelang harta, melala duit, tanpa kiniteken. Aku enggo kunanami, melala gia sen adi la lit kiniteken e, keri-kerina la lit artina. Jadi, man bandu kam bere-bere kami, pegegehi usur kinitekenndu arenda kepudi, ras pe ingetlah kami kalimbubundu. Aminna jumpandu gia kalimbubu si mbaru, ingetndu ka kami kalimbubundu si ndekah enda. Jadi, bage me kata i bas kami nari, ntah i ja lebih kurangna ersentabi kami man bandu. Kuga enda katanta kerina? Ya, bujur bas kesempaten enda. Ndai, enggo. Banta si pulung kerina apai pelarndu bah. Dage man bandu, terus terang kukataken man bandu kam anak beru menteri kami Tarigan mergana. I ja bekas kata tenah sini ikatakenndu nandangi kade-kadeta kerina subuk si ndauh si ndeher bage pe anak kuta, enggo pulung kita jenda kerina alu meriah ukurta, erdandanken perkuah dingen lias ate Dibata man banta sekalak-sekalak. E makana ningen kami, kami puang kalimbubundu sikataken boi bujur man Tuhan. Dage tambahna tole sitik nari man bandu kam anak beru menteri kami Tarigan mergana, enggo me melala kata pedah bage pe ras pasu-pasu isehken man bandu terlebih-lebih. I bas anak beru, i bas kalimbubundu nari anak beru kami, Perangin-angin mergana. Dage kami ersada nge enda pasu ras kata-kata kami ras anak kalimbubundu Perangin-angin mergana, maka kami pe labo melala enda erbelas. Saja sitik saja kal sebagai persingeti, ya. Sehat-sehat kam, serasi sekula kam, pejabuken kerna kempu kami. Enda me ningen kami man bandu. Ras bage pe man kempu kami, ya. La aku melala erbelas, enggo me enda ialokenndu kata dingen pedah i bas Dibata nari erkelang-kelangken pastorta. I ja kerna tanggung jawabndu kam seorang pernanden bage pe seorang dilaki. Enda me kami. Erdandanken kari lah man mungkin enggo mulih si mulih. Ya. Jadi, si pertama lebe e me luah persadanta, Singalo Ulu Emas, kalimbubu Singalo Ulu Emas, si bereken luah persadanta man turangta ras silih kami. E maka man bandu turang kami ras silih kami, ku lebe kam lebe. Ya, enda turang silih endesken kami uis nipes, rajin, uis nipes rajin teneng gelah teneng tendi i rumah. Perembah permenndu, teneng pencarin, arenda ku pudi. Ya, e luahta masing-masing man bere-berenta, ntah man turangta. Enda bereken kami uis basahen. Gelahna agia la beru jabu kami buatndu bas kalenda. Ndigan pe kami ertenah, adi ari Senen reh kam nin kami, ari Sabtu enggo kam reh. Ya, lanjut. Murah panjang umur, murah rezeki. Merga perjabu-jabundu. Ya, lanjut. Enda silih. Arah kami, kalimbubundu rumah Sumbul nari. Jari aman. Perangin-angin. Berekenna kain basahen. Ya, bage ka pe man bandu kam bere-bere kami. Enda kain panjang murah, panjang umur murah rezeki i perbaraken nari. Ternen-ternen kam. Ya, enda ka kain basahen man bandu kam bere-bere kami bage pe ras silih kami sekaligus koe. Arah joh pe, arah enda pe, sada kata kami. Mejuah-juah. Enda pamah nari man bandu kam silih kami. Arah mamandu, pamah nari. Ya. Damanik Gange mergana. Iya. Panjang umur murah rezeki. Ya, bage pe man bandu kam bere-bere kami. Kain panjang murah ena reh arah mamandu ras mami. Ya, enda ka man bandu kam silih kami. Bereken mamindu nande kami. Kain panjang murah, panjang umur, murah rezeki. Kain perembah. Ya, ena ternen-ternen kam kolam ras PR-na. Kuakap tandaindu nge. Ya, ena. Ena edandu. Ya, lanjut. Ya, enda ka kain panjang murah, panjang umur, murah rezeki, arah mamandu ka enda kolam. Jadi kuda dalan kami kalimbubundu. Ya, enda kolam, arah abangndu, silihndu, kain panjang murah. Perguruan nari, murah rezeki, panjang umur, merga perjabun. Ya, apai nari kita ndai? Mergana. Enda jamta jam man. Bagenda kolam. Lit sada dilaki enda, anak perana enda. Berhasil ia. E makana empo aku ndeni. Jadi legina impalna. Pariban dari kampung lah, ya. Jadi babana me, dung me kerja, singkat kata dung me kerja, babana me ku kota, ya. Jadi seh kota, iya, kai mende siban bengkota, Pak, nina, oke. Adi bage, ban kari mata sapi, nina. Nina si dilaki. Tasakkenndu kari mata sapi, nina. Em kena enda senna, nina, berekenna kak sene lebih asa cukup. Lawes ia belanja ku pasar. Tukurna mata sapi. Mata sapi tukurna buat mata sapi enem nina man tukang lembu, tukang potong. Sebab gua kin mata sapi la kabo pernah iangkaina kal. Sebab adina i kuta-kuta kal la ka populer istilah mata sapi. Jadi bas enda mulihlah perbulangen erdahin. Man yah, ikut kam ndai enggo kutimai. Ntabeh kam ndai kuban bengkon tandai bagi susuranndu ndai nina. Tap buka perbulangen mata sapi mberlang kal je. Si jerleng-jerlengen je mata sapi ndai tehndu. Jadi Alu bage tehndu, labo merawa si perbulangen e. Kepeken enggo tandaisa ndeharana. Enggo sitandan ia. Ih, ndeharaku eri, enda perlu nge kudidik e. Kubereken nge enda pengarahen, pengajaren si tuhu-tuhu, kuga kin kerna si la angkana atena. Jadi ya, si pan me nina perbulangen, e panna me sitik-sitik je, adina mancet itelin ningen, biar ka pe tempa me ge ah, gelah enggo didatna saja je. E makana lawes ia babana lah ku restoran ndeharana. Pindona mata sapi. Apa ikannya, Pak? Mata sapi. E berekenna mata sapi telur. Ya, telur bulat bagi mata sapi e kal. Mata sapi nandai jabang nina. Enda mata sapi nina. Enda mata sapi. Berarti enggo ia mengerti. Oh, enda peken mata sapi, bagi si marenda salah peken kuban atena. Jadi enda perlu berekenndu pengertin pepagi i ja pagi si kurang payo akapndu man erna beru Barus enda. Sebab lit nge kekurangen apai pe kene, lo banci sempurna. Enda me tolong ipelajarindu i bas wari-wari si reh e pepagi. Jadi, Kolam erna beru Barus, sangap kam pejabuken anak. Sangap kam erjabu, ras cawir metua kam mupus anak dilaki, anak diberu kam pagi. Bagi susuranta lah pagi pendapeten. Em kata kami man bandu kam penganten, enggo cukup latih pe akapndu ndai nari, jadi bas enda kami pe labo ngedang ngerana, em kata kami i bas teman sejawat orang tuandu, mejuah-juah kita kerina, mejuah-juah bujur. Pertama-tama lebe si nihamati kami, emkapken Kepala Dinas P dan P Kecamatan ST Milir, ras si nihormati kami ka, Ibu Kepala Pengawas TKSD Patumbak, ras si nihormati kami ka, kam kepala-kepala sekolah se-Kecamatan ST Milir, beserta ras guru-guru se-Kecamatan ST Milir. I jenda kami arah sukut Barus mergana, emkap lebe mindo mahap lebe man bandu, sebab i jenda ndai i bas kerehenndu, ntah kurang sikap akapndu pengalo-ngalo kami, ras pe kurang sikap akapndu pendudurken kami nakan pangan ras inemen, enda ula me tama-tama ukurndu sada persada, kami arah sukut Barus mergana ras Tarigan mergana, enda mindo mahap kal man bandu. Ras ntah kurang tabeh ndai akapndu gia si nihidangken kami, enda pe kami mindo mahap ka. E karna arah enda ku pudi, ajarindu kami, kerna kami, kula kami nge enda enggo galang, tapi ukur kami langa bo lit, maka jenda sekali nari kukataken man bandu, mindo mahap kal kami. E karna bujur kataken kami man bandu, i jenda ndai enggo berekenndu pedah-pedah man anak kami, emkap beberendu ningku sekali ras pe kempundu ningku sekali. Enda mbera-mbera kari itanamken kempundu ntah pe beberendu i bas pusuhna ras idalankenna, sebab enda kerina pengarak-ngarak Tuhan Dibata nge enda, ras terlebih-lebih pengarak-ngarakndu ka kam kalimbubu kami. E karna i jenda sekali nari ka kukataken, mbue bujur man bandu kerina, kam si nireh arah Dinas P dan P ras guru-guru bage kepala sekolah kerina. I ja enggo isempatkenndu lako reh, aminna enggo gia ben, sempatkenndu denga ka nge lako ndahi lakon perjabun anak kami enda. I jenda pe mindo bujur ka kami man bandu, sebab i bas ngaruhndu e ras kerehenndu e kami la ngasup mbalassa. Enda kari kerina Dibata kari mbalassa man bandu sada persada alu rejeki ras mejuah-juah ras sehat-sehat. Aku pe la beluh nggedang ngerana, cibarem bujur. Adi ningku tenang ateku, tebang geluhku. Kusayangi, kutami-tami, dapet pagi. Terang bulan, ampar bintang, inget rusur bere biring. Salam sayang. Arah angin si rembus, kupeseh salam sayangku. Salam sayangku man bandu, lanai teralat. Terus terang kukataken, Mama Tigan la ngasup sirang. Salam sayangku man bandu, oh nande Gintingku, labo sayang main-main. Man bandu, oh nande Karona, labo sayang main-main. Adi kuinget tawa si rembus, ku terbayang. Sangandu be icikepndu jari manisku. Terang bulan ampar bintang, inget rusur nande Karona. Salam sayang. Adi ningku kenang ateku, tebang geluhku. Kusayangi, kutami-tami, dapet pagi. Sepengodak, sepengolek, bagi kerbo sada nina. Ula nande Karo kita sirang. Arah angin si rembus, kupeseh salam sayangku. Salam sayangku man bandu, oh nande Gintingna, labo sayang main-main. Man bapa, bapa Sadan arah bapa, Bolang Sadan arah Bolang Kolam ku jenda kam. Jadi ngang kam, kamlah mereken jenda. Opa, ya. Oe, e maka man bandu kalimbubu kami Sengalo Ulu Emas. Ola kam lebe mulih, sura-sura kami. Jadi bagenda, anak kami. Jadi, i ja kam sekali enda enggo jabuken bana, ya, Mor, sabin lebe ya. Gia, tuandu lanai je erkiteken ia mengbayangkanndu asal kurang akapna kesehatenna, pedas nge mulih. Jadi, enda labo kam sahun jadi pastor ndai, enggo jumpandu temanndu, maka ningen kami nandendu arah nande tuandu, maka bereken kami sampan enda kampuh. Em si man pekena-kenan nandangi kalimbubuta, ersampan kita sebab kalimbubuta enda Barus mergana enda seri arah kalimbubuta Singalo Ulu Emas. Bage me ningen kami man bandu, bage pe permen kami. Bujur. Ya, kau. Oh, Bulang. Ndu, erkiteken kam nge enda kempuna sintua. Ai terbeluh-beluh kam nandangi kalimbubuta enda, sab ia sura-surana erjabu lebe kempu kerina nina maka ia nadingken kita. I bas bapandu si Togoh enggo kam erjabu. Bas aku lit denga ka salon pastor. Ha, em pasu-pasundu ka, gelah ula ia jadi pastor. Ha, bage me ningen kami. Ya, Mur. Ya, arah seninandu, Sumur. Ue, permain, kain panjang tembahen diri tua, babaku Berastagi, sawir kam metua, sangap kam mentari ras permain. Enda ka arah permain Unus tah pe baban. Ue. Nduari nggo lanai baban. Enggo tobat. Maka bagi ia ka, tobat ka. Ya. Ai se poda. Enda kubereken man kena, anak kami, permen kami, kain panjang murah, tenunun Berastagi. Murah pagi rejeki kena, cikep bekasndu ncari bapa ame. Adi enggo rulih, pekena ni kalimbubu. Ue. Tarigan mergana ku jabundu. Kam Singalo Ulu Emas, kai lagundu ibereken bandu sada lagu, ngata kam man kami. Ai makana momo man banta asa kai anak beru Tarigan Tambun. Cuci piringta. Adi langa cuci piring, ai kukira la banci kita kari mulih. Ya. Apai kam berdai kam kalimbubu kami? salihkenndu gendangndu kam si erjabaten. Kalimbubu puang kami singalo ulu mas, adi kam landek kami labo pang. Erkite-kiteken melala denga acara ras si debanna. I bas si enda tertinggel-tinggel kal kam kari i bas bukuna si ibahan si erjabatenta. Bukui gendangndu kam si erjabaten kami. Labo. Aku lawes njabuken bage nina bebere. E maka bas si e kalimbubu kami Ginting mergana nina Barus mergana. Mbahanndu kari pasu-pasu i bas kam ndai erbelas. Seh la kari si turikenndu nandangi beberendu e karina. Masin la kari kata nibelaskenndu, maka seh la pagi sura-suran. Tambah-tambah sada si e kalimbubu kami. I je ercakap-cakap pusuh turang e beru Ginting e ndai nari. Erbicara-bicara ukur turang e beru Ginting e. I ja kal nge kurang, i ja nge lebih. Bicara lit denga kin ndai nande beru Tarigan. Ia me si ngarak-ngarak kami karina ras turang e bage ate beru Ginting e. Terlebih-lebih enda denga kempuna si mbelin njabuken ba malem kal min ndai ate. Enggo maka bage turang. Ngalem-ngalem ibana pusuh turang e beru Ginting e. Turangku e me jadi baba, erangku e jadi nande. E maka bage nande, nande beru Tarigan, la gia kam sempai bas wari si sendah. Pasu-pasundu kempundu e ndo-ndo nari, ia lawes njabuken bana. Maka seh la kari sura-sura, jumpa la kari bulan ras matawari tengah-tengah jabu. Bage, bage ningku rusur, alem-alemindu pepagi pusuh turang e beru Ginting e. Tami-tamindu pagi ras Barus mergana. Sebab kai kin pe ningen, adi kutatap ndai nari nina turangku e beru Ginting e. Kurang-kurang sada bage kal nge i bas ukurna. Tapi adi tatap ersada kal turang e Ginting mergana sepengodak sepengole. Sebab engkai maka bage ning, seragam kal kam ndai si ngalo bebere karina. La kam lit si panjang punjuten puang kami Ginting mergana turang. maka malem kal ate. Enggo maka bagem dage. Selape pagi kerna sura-sura beberendu e karina. Sebab i ja idahndu sendiri beru Ginting e. Labo beluh rukur, labo beluh rukur. Bagem ningku rusur, bagem nande kami jadi nande, nande tiga nina beru Ginting e. Kami si ngikut-ngikut kami ras kelandu e bage pe ras kempundu e. Beru eda nina beru Ginting. Malemlah pagi ate. Ju. Enggo bagem dage. Kam pe pagi karina kalimbubu. Selah pagi bagi sura-surandu karina Ginting mergana. Selah pagi sura-sura anak ni pupusndu pe karina permen beru Ginting e sehat-sehat, maka malem pagi ate. Enggo maka bagem dage. I jenda lit sitik rananku man bandu kataku permen bengkilan beru Barus. I ja kam enggo njabuken bana ras Tarigan merga. Dahindu pe pagi rusur nandente dondo nari. Ola kam pagi melaun-melaun sama ka dahindu turangku. Sebab lanai boangkan kai si man belasen adi la turikenndu permen bengkilan. Enggo maka bagem dage bapa nande karina si pulung. Ntah i ja akapndu kerna aku la beluh masu-masu man bandu sada persada. Enda ola kal tama-tama sangkut ukur. I bas aku la beluh e, e me ngkurangi pepagi babanta si mberat jenda nari ku pudi. Jumpalah pagi bagi ukurta sada persada, malem pagi ateta. Ya, sarikenndu lagu ena. Tamandu laguna lagu mejuah-juah. Muda-mudi Gajurung, tah sekali mereken kari kerina. Jadi, alokenndu kam muda-mudi Kuta Jurung, apai kam si ngerana? Bereken mik nina man muda-mudi Kuta Jurung. Jadi, kami pe arah muda-mudi Kuta Jurung, jenda ngerana ate kami sitik man bandu. Kami turut berbahagia i bas wari bahagiandu enda. Turut pe kami kerina muda-mudi Kuta Jurung ngucapken man bandu duana, selamat berbahagia, selamat menempuh hidup baru. Dibatalah tetap ngarak-ngarak kam bas perjabunndu, Dibatalah jadi penggurundu bagi si bas enggo ipasu-pasu kam rebih i bas gereja. Jadi kami pe lit ka nge luah kami sitik. Jadi ula nenndu galangna kitikna, tapi nenndulah uga ukur kami seikhlasna mereken man bandu sebagai tanda pasu-pasu kami kerina muda-muda Kuta Jurung man bandu. Jadi cibarem bujur. Arah ika. Oh iya, sekaligus aku pe mewakili ka arah Mudika, muda-mudi Katolik Kuta Jurung, man bandu teman kami Erna. Jadi mungkin i bas kerina aku pe memang labo ngajari kam, cuman aku merasa enggo lit sitik kueteh bage bas perjabunndu kam enggo jumpa atendu ngena. Jadi gelah min kam bas jabunndu kari mejile idah kami. Sebagai contoh man kami Mudika kerina, kam i bas jabundu, jabu si erkiniteken, jabu Katolik, jabu kalak Kristen. Jadi min gelah pudi wari enda idah kami pe perjabunndu mehuli ka, gelah morah ate kami ngenensa. Amin. Jadi bage bujur. Muda-mudi arih ersada. Ntah aloina lebe maka berekenndu. Aloina lebe? Oh, enggo terbenan nina. Aya, bereken saja lebe. Kenca si e keri maka aloina nina. Ban kata-katana. Ya, apai ka kam arah muda-mudi merga Selima Desa Kuta Jurung, ntah pe arah Mudika Santo Lorensus adi lit. Ban kata-katana. Arah Mudika, kosong. Ya, jadi man bandu kam pengantin, aloindu anak beru Tarigan ndai, engkai maka la buka? Ih. Si nungkunisa enggo nterem e nina. Aloken bi. Asal enggo seh bas pengantin minter cek. Bage ia. Ai, kam e. Iya, iya, teremna kado ndai. Ai kaina Lisa, bantal guling? Iya. Ya, bujur sikataken man Tuhan Dibata, i ja bekas pengarak-ngarakna nderbi nari seh asa gundari lit kita bas mejuah-juah. Jadi, pertama-tama lebe bujur sikataken kami man bandu, muda-mudi i bas kuta enda, tah pe muda-mudi i Tiga Juhar nari, muda-mudi arih sada. Jadi, ntah i ja gia pengerana kami, ntah perbahanen kami, kurang cikap nakapndu. Jadi, kami pe minta maaf. Kami pe i bas penampatindu kami, mbue ikataken kami bujur. Kami, toto kami ngenca kari man bandu sada persada, gelah kam pe jumpa ka atendu ngena. Aku pe lau geluh ngedang ngerana, ntah tambahi kemberahen enda. maenken jablay ena. Ya, man bandu kam muda-mudi, baik Tiga Juar nari tah pe Kuta Jurung, pengadisa landek, kami labo bang, tapi bas bukuna kari tertigel-tigel kam. Man bandu kam si erjabaten kami, bukui gedangndu. Ya, bujur melala ikataken kami bandu kam muda-mudi arah Tiga Juar nari nereh gelahna ia pe danci tedis guna mbegiken kata-kata ntah pe pesan-pesan arah kam kerina. Adi Gereja Katolik ersada saja kita. Sukut Barus mergana, nanti kami min, maka tedis ka kam di sebelah kiri, di sebelah Man banta, emkapken perpulungen Katolik Santa Katarina Meriah Ukur, i jenda, i bas pengarak-ngarak Tuhan Dibata, langit enda hambaten man banta, emkapken kerna cuaca pe mehuli. Maklum kam, i jenda situasi bas kutanta,